Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riame ne nemai, ’ncheukeu zie 16 tingkum 2026, dam mai tingchua kedeirei ’nsa, paulia gai dai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge Zeliangrong Civil Society Organisation Assam ne Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime ne Naga Zeliangrongme mina hangserukme je deichat ’ndime je ning tâu gaibe program bam ra hangge lat kai bei ze ’nzenai ’ncheukeu zie 15 hemamai hegî ’nchet 6 hige Haflong Lodi High School ground gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine aize Assam ge aigum keleupat ra hang ne mak kagene namai Manipur ’ngki dei ge Kukime ne anui sikina liame mina hangserukme je deichat lube peireigene penui pum dim tesui ze ziemmena du ziemmena tew ta dibe tâtewbe ziegene aigumba petâu mak zing lei ze milung tew lei ze misuiyi makbe zai katusuibe teilia ge ra Assam ge Zeliangrong Nagame lam gene aipau tesui gaibe program candlelight vigil services hi ze bam gai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube kachibe pedai ze Kangpokpi District Kukimeram Lailon Vaiphei kelo benai Liangmai Nagameram Kongsakul kelo kage ’nzenai ’ncheukeu zie 15 hemamai tingchu ge gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kahekapbe gene mina hangchum Kukime kahezam lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe bam chi Lailon Vaiphei kelo ze tetibe kepeikeu hezie 13 mai Naga Liangmai Kongsakul kelome mina hang 18me je nîmtatbe bam de lei. Zai chige gimi kahekapbe gene kahezam lei ze kacheu de lei Kukime mina hangchumme. Zai chikazamme mina hangchumme du ze Imphal ge reheuki kedibe bambe Regional Institute of Medical Sciences reheukime pungtat ti ze chigene kateleu de lei ze kacheu de lei. Zai chige kahezamme Kukime mina hangchumme zi ze Gendelmang Vaiphei tingkum 18, Lungliandau Vaiphei tingkum 20 zaine Phogaolal tingkum 18 kau lei ze kacheu de lei. Zai ai mina hangchumme kahezamme bau ze hereubi ze la lei ze kacheu de lei. Zai chige ’nggigutme bau ze chaume ne zai ’ndaikau kia ne ’nggigut mei kacheube ze nakaria chang ze officially gene rangchi chak ze confirm tew gai merei lei ze kacheu de lei. Zai nemai lut ge Nagame nai Kukime kage desisia kahereibe runne mak ze peting ketieme ne ’ngkime nai Kukime kage du desisia ze herei ze bam de lei. Chipau ziegene nemai Kukime mina hangchumme kahezamme je ’ngkime ne lungpui ting ze bambe bam Imphal RIMS reheuki ge teleu ra hangge pungwang beibe ziegene ’ngkime du zai Nagame du chi RIMS reheuki ge teleu ra hangge Kukime je pei ra mak lei ze chi RIMS reheuki suage wang ’ndui gai ze mina gekieme hai peireime protest tew de lei ze kacheu lei. Zai chige protest tewbe ze All Naga Student Association Manipur, ANSAM ne ngu lu ze protest tew kau lei ze kacheu de lei. Zai chige oppose tew de lei. Treatment tew ra hangge chipau reheuki ge pei ra mak lei ze pesongga ge du aime bau ne ’ngkime ze du deichat ze bam kau zai nemai lut ge ai Kongsakul Naga Liangmaime mina hangserukme ze du deichat kau lei ze treatment tew ra hangge pei ra mak lei ze protest tew ze reheuki suage kakleube kedibe ze pat ra gum di de lei ze kacheu de lei. Tu tu ze chipau ziegene state benai central police sipaime ne ai mimikdui patbe gas ramme zai hemi ka bomb ramme kap zai ziemmename ramme chige protest tew ra hangge wangkanduime ram ze hetuine lak ze kumto de lei ze kacheu de lei. Mina hairiame protestersme je naka central zai state security forces sipaime ne reibeibe ziegene reheuki ze chi Kukime kahezamme mina hangchum ze chi RIMS Imphal reheuki gene naka treatment pei ze teleu tat ze la lei ze kacheu lei. Zaine protestersme ne treatment ze tew ra hangge peisiak ra mak lei, aime bau mina hangchumme ze hênam kia kau lei ze kacheu de lei. Kuki civiliansme hangge â reheuki ge ze pebâm bam leu gu lei acheu leu du army sipaime ne nguawangme je admit tew ra hangge pei ra kau mak lei ze kacheu de lei. Zai All Naga Student Association Manipur, ANSAM gu Assembly Affairs Secretary TP Daning ne du ai mina hangchum ze treatment tew ra hangge pei ra mak lei ze oppose tew de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze ANSAM gu members ne du sa ze ndaigum ze Kukime gu hênam kia sipaime kahezamme je Indiaram gu sipaime ne reheuki ge nguawang rei lau ze du sam kaneu de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu Director General of Police, DGP, Mukesh Singh ne mi du mi ba ge hingde zaine rezie tei mak ra lei ze nting ra hangge rang gai de lei. Chau gumme ne pe se hingde makbe gene gimi pung lu zaine security forces sipaime peireige gimi kap lei dizai na pe peireige ze strict action kedibe kesabe pei gu lei ze kacheu de lei. Zai aize pa ne Churachandpur District ge debei tewkeube mai ge sa lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge ngkime Meitei menai Kuki-Zo hezatme kakge kakleube pechu raibe ting, tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 lam ge DGP Mukesh Singh ne sa ze hereimero gimi 6000 peirei zaine pechî lak riâ gum ze sutat tibe ramme ze naka 70% â recover tew ze teiwang dai ne lei ze kacheu de lei. Kagene naka penui ne tâtew rabe ze â gimi chî zaine gimi pa nsak 70% gene bam ze recover tew ze teiwang dai rabe lei ze kacheu de lei. Volunteerme surrender tewbe benai peube tâtewbe gene. Zaine aize Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime ne Naga Zeliangrongme mina hangserukme je deichatbe runne mak ze ziemmename tatew makbe tew ai beibe ziegene Nagame pebâm kechâm châm ge lungbe bam ge tat tibe ntakmai benai hemamai ge melung siabe teiliabe benai nâlangbe penui je hengeu pei ze ngua kenui kap kaibe gu program tatkeube de lei. Zai IMDme ne sa ze Sub Himalayan, West Bengal, Sikkim, Arunachal Pradesh, Assam zaine Meghalaya ge namai lut ge tat hangbe hezie seruk sena lungge ting ze rui nchi sang ze rui ndu hang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dibrugarh District ge District Administrationme ne Maizan area Brahmaputra nggeukung ge penui gu kedei ngga ze government gu kedei ge besi hingdie makbe gene lungme kelak 60 riame je nzenai hemamai ge kumto de lei ze kacheu de lei. Zaine North East Assam ge Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport, LGBIA gu kachibe Terminal 2 neilimbe desau bam ze du kedeireige neilimbe desau bam pelui yilangbe ruage kat chang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu National Institute of Cancer Prevention and Research gu statistic report ne sa ze Indiaram ge cancer raret gene chai ngkie gaksangbe kedeireige kat chang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge cancer raret ze mpeumi sua mpuimi dage kie lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge cancer raret ze mpeumi dage sua mpuimi dage kie ze bam leu du, mpuimi sua mpeumi ne cancer heraret gene chai kang kie lei ze kacheu de lei. Naka Indiaram ge cancer raret pung ze bamme ziemmena 2.5 million ria la lei ze kacheu de lei. Tingkum sangne case kachibe cancer raret pungme register tewbe ze 7 lakhs ria gum ze tew lei ze kacheu de lei. Zaine cancer heraret gene tei'mbia ra hanggene Kerala State ge leisinam ramme leisiki wangbe ge lipstick kaita luisui ra hang nam ze kamto ndi de lei ze kacheu de lei. Lipstick gene cancer heraret ndetpat ra hangge chance ze risk kaksang kau lei ze kacheu lei. Zai West Asia ge hereitew ta ra hang zai military operation tewbe ramme leine ze tew nsau ra hangge United States menai Iran kedeime kakge desi ibe tâtew ra hangge hezuâ gai de lei ze kacheu lei, zai kelo ze military operation tewbe ze tew nsau ra hangge. Aigene nemai ncheukeu hezie 16 tingkum 2026, dam mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndim leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.